Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat malam. Hari ini 22 Oktober 2020. So, saya ada entry 2P yaitu Euro GBP dan USD CAD. Oke, kita buat analisa dahulu P Euro GBP. Kita coba kasih keluar dulu lah semua P. Oke, mana itu Euro GBP? So, macam mana dia punya entry? Ini account kalau kita tengok dari segi profit dia cuma di bawah $1 kan. Tapi entry dia, kita coba tengok Euro GBP sahaja sudah profit dalam 19 USD. Oke, dia macam begini. So, saya tengok di H1. Di H1 ini ada candle ini. Candle ini ya. Oke. Candle itu menandakan bahwa masih ada pergerakan price hendak menuju ke top BB. Tapi ada tapinya, macam mana kita mahu mendapatkan entry mengikut arah candle ini. Oke. Saya menunggu sehingga ada candle yang masuk di kawasan zone re-entry buy. Oke, ini account scalping. Jadi apabila ada candle yang sudah masuk di kawasan re-entry buy itu, barulah saya turun ke time frame M15. So di sini kalau kita perhatikan betul-betul tidak ada sebarang momentum yang berlaku. Walaupun kita tahu di sini adanya candle arah kuku. Ini candle arah kuku, dia bagi re-entry dan terjun, tidak memberi sebarang momentum. So disinilah saya mula melihat apakah yang berlaku di time frame lagi kecil. Oke, kalau tengok di time frame lebih kecil, di sana kita ada nampak satu CRS engulfing, kemudian engulfing memerlukan CB1. CB1 dipecahkan oleh arah kuku. Oke. Dan apabila terbentuknya arah kuku ini, mulalah saya entry dan saya gunakan account ini. Account ini bermula daripada, kalau kita tengok macam mana kita mau tengok dia ini 25 USD ya sebenarnya. Account ini account 25 USD. So saya grow sehingga 90 USD dengan kaedah full margin. So kalau seandainya market tidak mengikut analisa kita, maka equity atau balance yang modal yang kita laburkan di dalam account ini akan loss MC lah keseluruhannya. Dan alhamdulillah sepanjang trading saya sehingga ke hari ini dia menunjukkan hasil yang profit. Oke. Jadi untuk memvalidkan entry itu saya menunggu sehingga adanya candle engulfing ini dan memecahkan CB1, kemudian ini pengukuhannya. Oke. Selepas sahaja berlaku ini, penurunan ini adalah entry layer-layer saya. Maksudnya sepanjang dia berada di zone ini. Zone ini.
Oke. Saya menunggu mengharap sehingga ada satu batang candle yang memecah tembus ke atas ini. Dan di sini adalah kawasan entry saya sehingga ke bawah sini. Apabila candle terjun, kalaulah seandainya candle terjun, maka perjalanan P Euro GBP ini akan menurun. Tapi syukur alhamdulillah candle mengikut analisa dan naik sehingga ke atas ini. Kemudian apabila saya tarik Fibo berdasarkan kaedah Fibo Musang, dia hampir mencapai ke level 261. So di penghujung sana, bila saya lihat tidak ada candle yang sampai di sana, so saya ambil semua profit. Sebab itulah dalam kebanyakan saya punya entry lebih kurang macam tu sajalah dia punya profit. Oke, itu yang P Euro GBP. So kita tengok USD CAD. Oke. USD CAD nih kalau kita tengok dia sudah ada re-entry di H4, sebenarnya ada re-entry di H4. Dan saya mengambil peluang di time frame H1. Kalau kita tengoklah analisa daripada time frame besar nih, memang dia re-entry di time frame H4, re-entry sell momentum dan membentuk re-entry. Zone dia sebenarnya adalah di kawasan MA5, MA10 high hingga ke begitu, lebih kurang macam itu. Sebab kenapa? Sebab di sini telah bermulanya zone zero loss. Dalam keadaan zone zero loss, dalam keadaan menurun, perhatikan MA50 dan MACD sudah bersilang. MA5, MA10 high sudah berada di bawah dan MA5, MA10 low sudah berada di bawah. So ini adalah petanda yang menunjukkan dalam keadaan zone zero loss. Oke, itu analisa di time frame H4. Sebelum penurunan ini, sebelum berlakunya penurunan ini, saya melihat apakah yang sedang berlaku di time frame H1. Oke. Di time frame H1 ini saya melihat sedang berlaku momentum bertentangan. Ini adalah kenaikan momentum bertentangan, dan kemudian momentum ini juga valid di time frame H1. Kalau kita perhatikan di H4 tadi, di H4 ada momentum sell, manakala di H1 pula ada momentum buy. So apabila ada momentum, itu bermaksud yang dia akan memberikan re-entry untuk momentum ini. Dan kita tengok ada candle yang turun di kawasan MA5, MA10 low ini. Kalau saya tanda bermula daripada saya ubah warna. Bermula, kita fokus kepada kotak biru ini. Bermula daripada candle yang masuk ke kawasan MA5, MA10 low ini. So bila kita turun ke M15, di sana kita nampak sedang berlakunya penurunan ini, sedang berlakunya penurunan yang mengikut arah di H4. Dan kalau kita turun ke time frame M5 menit, baik,
di M5 menit ini bagian paling bawah itu kita melihat ada satu bentuk CRS dominan. Oke, kita tengok ini ada dominan dan zone dia macam ni. Oke, apabila ada candlestick dominan, bermaksud itu petanda yang menunjukkan price akan bergerak menaik terlebih dahulu sebelum berlakunya kejatuhan ini. Oke, jika kita perhatikan betul-betul adanya satu ini dominan, kemudian adanya CS arah kuku, kemudian dia naik sehingga ke atas ini dan terjun. Apabila kita lihat betul-betul keadaan di sini tidak berlaku sebarang momentum, bermaksud candle yang ini adalah candle yang reject masuk zone dominan CRS ini, reject. Ini petanda yang belum ada kekuatan lagi, price hendak turun. Bila dia sudah masuk di kawasan ini, kita boleh tarik Fibo di kawasan yang dominan tadi, CRS dominan tadi. Macam tu. So kalau kita tengok price mencapai level 423 sebelum berlakunya satu kejatuhan, melengkapkan satu pergerakan mengikut cycle Fibo musang. Price biasanya akan berubah trend di level yang paling tepat, yang paling tinggi lah adalah di level 261 dan juga 423. So walaupun dia boleh pergi sampai level 423, cuma hasil profitnya lebih kurang macam begini, 14 sen, 27 sen, 5 sen, 3 sen. Tapi ini adalah account full margin, account scalping lah kita boleh cakap. So berapapun kita dapat, kita kena bersyukur, sebab walaupun sedikit kita punya profit, jika digabungkan, ditambahkan semua profit layer yang dibuat, boleh mencapai sehingga, kita coba tengok ya, sedikit saja boleh dapat 5 USD, dan Euro GBP bagi sehingga 19 USD. So untuk hari ini total profit adalah 25 USD. Oke. So saya harap rakan-rakan di luar sana dapat memahami bagaimana penerangan rumusan daripada hasil trading Aura BBMA. So assalamualaikum.